Ou kone, bann manm de lopozision, mo bizin dir zot komik. Zot extrememan komik. Selman, li domaz ki komik, normalman, fer ou gagn riye. Me selman sa kalite komedi la, li pa fer gagn riye ditou. Parski zot pe boykote, parski zot dir ki nou'nn trik eleksion e ki zot pa rekonet sa gouvernman la. Nou ilezitim. Me mo espere zot pou konstan dan zot rezonnman. Si nou ilezitim, mo a gete ki zot pou fer lindi, le 3 fevriye, kot deba pou koumanse. Mo gete si pa lerla zot vinn rekonet nou lezitimite. Mo a gete si pa mardi, kan pou ena parlman mardi. Mo pa kone si pa zot pou poz kestion. Zot pou poz kestion a enn gouvernman ki inn trik eleksion, dapre zot. Nou a gete ki zot pou fer. Me selman, antouka, se enn lopozision ki indign. Indign parski se enn moman solanel zordi. Enn moman solanel kot enn gouvernman, se enn prezidan ki pe lir le diskour program. Zordi pena deba, pena nanye zordi. Se zis enn lektir de diskour program. E ki zot trouv mwayin pou boykot sa, lor bann rezon ki zot inn evoke. Antouka, lepep pou ziz zot.